Welòng wedv́ngte tv̀n dang rvt nø werì wá lú nò we nø Gvray rvt nò wa íe wa kà íe. Wekvt nø ngàmaqí daqì nø pàtí lòng gø wá mvlú ni wedí nìgø Gvray shvlae Gvray í angdang angdang shvle wedø daqkèní wá lú nì we íe. Lò dèní nø nøngmaq nø rvcv́ngcè íshàe nøngmaq nø. Wedí we nøngmaq nø tiq dvtv̀ng yv́ng kèní tiq dvtv̀ng svng adø dø Gvray í nø hvnshì dèzá rì we tiq lòng taq. Dèní nø nv̀mlat dvtv̀ng nvng vbvt ní dvtv̀ng vlv́m dv́ngte o. Wedø kadø cúnshìlv́m kadø nøt nøt nø cúnshìlv́m wa dang svng wedø í. Wedang svng tvnù we mòngkà ciq tiq lòng taq kèní, mòngkà tiq zan kèní nøngmaq yv̀nglv́m wa í. Wedí kvt nø tiq kvt kvt nø nøngmaqí nø adø íshà ka. Nøngmaq nø sháò lòng nø adø tiq shvlé svng shá bǿì we. Kadø nø pong gvjì kèní adø í lòng nø 10 dán yv́ng nø shvngbe nøngmaq mìnmóng gø daqí nø vdv̀ng we. Welòng taq krvt onge wa lòng vl nø wa taq yv́ng nø kadv́ngte shá bǿ nìgø dvgvdu yv́ng lòng gø nìgø wedø rá bweq zíò we vle. Wedí we 10 dán nì mv-ung gø nø bweq zí màshvla sháò nìgø. Wedø tiq lòng vle. Akvt nøngmaq kv́m tvrà taq ínìgø wedø tiq nv̀mlat svng kèní adø we nø tv̀ng nø shvlá dv̀ngwa ni mèí kèní nø ulap dvtv̀ng svng adø hvnshì màshvla. Iwe nøngmaqí nø sháìe nø lv́nshàìe. Shá nø sháì. Sháì we iwe sháì lòng í wedø uyv́ng lúnlv́m lòng lúnshì màshvla we wedø vle wa kà o. Welvt nø akvt dèní nø shø̀nlv́m nø nv̀mlat dvtv̀ng nø kadø tv̀ng íe. Wedang í kadø cúnshì wa lòng svng welòng svng rashì mvyǿnge. Wenø Roma kàru 6 tut 3 ciq kèní 11 ciq høq rø nø wedø yv̀nglv́m íe. Wervt nø 3 ciq kèní 5 ciq høq nvmvt tiq røng daq nøng lú nì rì nø tiqdø gø rø íe. Adø nvmshì Yesu 6 tut 3 ciq, Roma kàru. Kristu Yesu vdòng taq tiqlut lún bǿshà rì í dv́ngte nøngmaq nø angshì lòng vdòng gònglv́m tiqløp lún bǿshà lòng í we svng namaqí mèshánøng ma. Wervt nøngmaq nø tiqløp lòng taqkèní ang nvng tiqdø shìlv́m shà, shìv́mshà nø èkv́m bǿshà. Yalòng nø vpè ang ngv̀rdvgùng jòr weí Kristu svng shì yv́ng kèní dvzun bǿà dø tiqdvchá. Welòng døni nøngmaq svng gø gø̀nshaq angshv́r taq cv́nshì, cúnshìlv́m rvt dèzun bǿshà we íe, weyv́ng cúnshì í we íe. Kvt 5 ciq. Kadø íe wani angshì lòng svng shvmvtshàì nø nøngmaq ang nvng tiqdø vzø̀má mì kvtkèní nø welòng døni ang zun lú ngì lòng svng shvmvtshàì nø ang nvng vzø̀m lún bǿìe. Yv́ng dø Rvwàng kàru lòng nvnvn mvrø í nò. Adø ayv́ng nø Rvwàng kà í shø̀nlv́m tiq yv́ng íe wa kvt nø Rvwàng kà dø. Rø nø í kvt nø kudvng kudvng wa íe. Nìgø ang mvshǿl lòng nø gø kapà kà í shø̀n nø gø tiq dø dvng. Vní kvt nø nøngmaq nø ayv́ng vbì ciq taq wa we nø, alòng nø kadø í yv́ng kèní rú yà ngà ma wa nìnø. We 5 tut lv̀ngdø̀m ciq dani 20 ciq nvng. Alòng Roma kàru 5 tut 20 ciq nvng, 21 ciq, wekvt 6 tut 1 ciq nvng. Vní ciq dvhø̀ taq nø kadø shø̀ nò ma wa nìnø. Mvrà gvzà luqì rvt nø, nøngmaq nø mvrà gvzà luqì rvt nø. Welòng taqkèní rá, welòng taqkèní vlutlv́m rvt nø, Gvrayí shèlut bǿshà rvt nø, jejú òng gvzà luqá mì. Jejú lòng gvzà luqá mì. Vní nø alòng 6 tut 1 ciq taq nø, vní nø lo, jejú gvzà la luq lòng, nøngmaq nø rá mvrà rá wàlv́m í ma. Wa nø røtshì. We, mø̀í, wedø we. Mø̀í. Wedø nø wa mvrà nø wa mvdaq. Vní nø kadø, pàwálv́m mvrà wa mvdaq. Vní nø mvrà wa mvdaq. Mvrà mvwàlv́m nø, vní nø kadø washà. Tiq kvt nø nøngmaq nø mvrà wa lòng nø nøngmaq nø adø shà. Alòng nø màshvla o. Alòng gø shashà íe. Ngà laqyà nø akvt gø nø màshvla o wa nø wedø shashà íe. Kadø nø tiq kvt nø svng svng yú, màmà yú màì we nø mø̀í. Màyv́ng bǿì ma, wa nìnø. Màv́mshaq í nìgø, v́m bǿ gø. Welòng vjá we íe. dvdíshà. Vsvng svng adø mø̀í mvchà tv́ngshì lòng nø màshvlá wa nìgø, tiqkvt nø wedøni tv́ngshà íe. Wedø í rì, kadí rvt nø íe. Íní nø welòng nø mvrà íe. Kvt nø gvray yv́ng nø mvrà í dv̀ng wa. Ní wedø í lòng nø mvsháì, shá nø sháì wa. Wenøt adø cè. Shøt nøt shvrì shàì lv́ng í nø wedø shvlá. Wedø shvlá dv̀ng adø. Kagø tv́ngshì. Wenøt tiqkvt dø mvrì laq rì yv́ngshì nø. Tó nì rá wedø. Tó dø nì yàì nø. Dø yàì dø nì tó yà mì. Íní nø welòng nø gvray yv́ng vdù ma. Màdù. Vdù we mì. Ngà gø wedø ngà, tiqkvt tiqkvt wedø ngà. Wedø wedø ma, màdù. We shvngbe í shà kà lè, í. Wedø lv́m í. Íní nø kadø, mvrà mvwà lv́m nø kadø cúnshàì. Wa lòng o. Weyv́ng svng akvt, pungwà ciq taq kè, shø̀m ciq taq kèní nø wedø shø̀n daq we. Welòng, shø̀n pv̀ng daq lòng íe. Íní nø nøngmaq nø Yesu Kristu dòng taq adø, tiqløp lushì yv̀ng shà. Tiqløp lushàì lòng nø, kadø íe wa nìnø, ayø nø o, tiqløp lún bǿshà rì, í dv́ngte nø nøngmaq nø, angshì lòng vdòng svng gònglv́m rvt nø, we, tiqløp lún bǿshà we íe we. Ang tiqshì lòng vdòng svng. Tøni, mìnkà rvt nø, tiqdø shì bǿshà we íe. Tiqdø. Wedø shì bǿshà. Lún nøngmaq nø, Yesu shì rvgvp nø nøngmaq nø rá. Adø, katong a lì ma gvm dvshá o. Í yv̀ngshà lè í lè. Yesu nvng rá tiqdø shì yv̀ngshà, tiqløp. Wedø Yesu nvng tiqdø shì yv̀ngshà lòng. Shvmvt chè we íe we we yv̀ng. Tiqløp dø shì lòng. Íní nø katong we rvgvp nø wedø shì yv̀ngshà. Íní nø kadø íshà ma. Wa nø dìlv́m nø ngò nìnø o. Epesu kàru 1 tut 4 ciq taq nø kadø shø̀n ò ma wa nìnø. Nøngmaq nø ang mv́rdv̀ng pà shvràlv́m màvl we, ílv́m rvt, ílv́m dvpvt. Rvgaq angké shvni màshvzø ngò vzv̀ng kèní nì. Gvrayí Kristu dòng taq nøngmaq svng rèsvng yv̀ngshà. Weng gø tiqkà. Rvgaq angké màshvzø ngò, rvgaq gø mvpá nò vzv̀ng kèní nøngmaq nø, o, lap kèní. Nøngmaq svng Kristu vtòng nà gvngà, shvngbe svng. Kristu vtòng rèsvng yv̀ngshà. Í nø, rvgaq mvpá nò vzv̀ng kèní nà ngà svng, Gvrayí shashaq íe. Vní nø kadø dv́ng rèsvng yv̀ngshà íe. Adø í dø we, í dø we tvrà o. Nøngmaq bø̀nlv́m pvlàcè nø vmv́nshaq í yà. Nøngmaq svng rì bø̀nlv́m. We, wegǿ nø wedø tø̀ í wedø laq svng laq bø̀n laq bø̀n wa lòng we lòng wedø ang dø tø̀ í hø daq wedø. Tiqgǿ dv̀ng tiqgǿ wedø bø̀n daq í kà í. Vní nøngmaq bv́nshaq wedø nøngmaq bø̀nlv́m pvlàcè nø Gvrayí vmv́nshaq muqlàng dv̀ng. Muqlàng Gvray vl yv́ngø vmv́nshaq í zv̀ng kèní tiqgǿ tiqgǿ bv̀n dvgvt. Íní nø Yesu tuq daqì kvt. Yesu tuq daqì kvt. Yesu shì ke. Nøngmaq nvng ang nvng tiqdø shì yv̀ngshà wa dø mòngkà lòng taq u yv́ng wa yv́ng vlùò we yv́ng. Tiqdø shì bǿshà. Nøngmaq mèshø we nø kadø shì. Iwe nøngmaq bø̀nlv́m pvlàcè lòng. Yesu dòng vdv́ng shaq zv́ng zv́ng ò nø. Wekvt shì yà we íe. Wekvt tiqdø zøn yv̀ngshà. Wa lòng dø wedø nì vbè. Epesu kvt we dv̀ng kà nì ò. Epesu 5 tut, 2 tut 5 tiq. Rvngà nò lv́ngì. Nøngmaq vléshì, nøngmaq vléshàì rì taq, nøngmaq vshíshaq shini íshà dvgvp, Kristu nvng tiqdø nøngmaq svng dèzun bǿshà. Lo Kristu zun ke ngà gø zun yv̀ngà kàe. Namaq gø zun yv̀ngshà. Namaq gø zun yv̀ngshà. We we ang nø, dikà. Gvnzà gvnbì kà nø pyan dè pø̄ nò dø a, a bok kà nø ru yv̀ng. Ai, namaq nø Jejú kèní chutchv́ng we lún bǿshà we svng wa dø ru yv̀ng. Eni gø dèzun bǿshà wa lòng we lòng jòe. Kadø íe, dèzun bǿshà. Íe, nøngmaq pvlàcè nø, nøngmaq rvgaq mvmá nò rvgaq kí vl yà. Nøngmaq svng shashaq í we Gvray. Eni tvn nø Yesu shì ke nøngmaq svng. Ang nvng kí dø. Yesu í dvshì ò dang, wekvt zun bǿì. Wekvt welòng, vjú lòng svng, zun bǿì we vjú. Akaq, gønshaq, lúnlv́m. Vjú lòng svng nø kargvp wa lú nì ma wa dì. Yesu nø, Dvbùshv̀ngkà lòng vtō bǿì kèlú nì. Dvbùshv̀ngkà lòng nø kàdí íe. Yesu nø ngà mvrà rvt nø wurgang taq shì yà ngì. Vshø̀m ni wa ni zun yà ngì. Welòng svng ngà kv́me wa nø wedø vtō bǿì dèwe kv́m we angni taq kèní nø welòng dvciq lvpat angí vdv́nshaq lòng shvngbe lún daqì. Kàrì kàrì dv́nàe. Ye dvciq lvpat gønshaq lúnshìe, angcè dvlut we lúnshìe, shànshér pvlàcè lúnshìe, vkvt nø angò zaqshøp vpat lv́mrì lúnshìe, werì shvngbe lúnì, we mvdv̀m gvzà lúe. Welòng nø weni kí wa lún bǿì. Welòng màtoì dv́ngte mvlún. Dvbùshv̀ngkà. Welòng dvbùshv̀ngkà svng alòng tì løpshì lòng í a dø dvta nò we. Yesu nø, akvt ayv́ng wa shø̀n kú nìnø, Yesu nø ngà nvng tiqdø, ngà mvrà rvt nø, shì nø, shì nø ayv́ng a dø pvng rvt svng løp lò, blòng a. Akvt, ang svng dvdú lò kè ngà dø gvlv̀ng daq, kàbí dø, kàdí, zun yv̀ngà. Zun yv̀ngà wa nø, wedø rá, wedø nø dø kv́me, wedø kv́mlv́m lòng íe. Nvmbat tiq nø dvbùshv̀ngkà svng, yúyú cè kv́mlv́m nø, Yesu nø ngà mvrà rvt nø, wurgang tø̀ng taq shì yà ngì, shø̀m ni wa ni, zun yà ngì, welòng svng, ngà kv́me, wa nø kv́mlv́m lòng. Wekvt nø, lún dvdú lòng nø màí wekvt lún dø. Iwe nøngmaq angpè angmè gø noqshì svng. Ekvt nø cv̀mré ni kí gø dvgá gø dí mvsháì rvt nø an dvbù cè nø núng cè nø dì kvt nø. Tøn tì lv́m kvt nø rá, la tì løp tì lv́m nø tì løp wa lv́m nø ye wa nø løp ma. Kvt gø shvlá dvma mvzí ngò dø løp gø kvt nø nø kadí ye. Ang nø krvk màzí taq løp. Welòng í nø ang í krvk vjú lúna mò nì ma. Wedø. Welòng nø, angwà ó. Ang dvcì bø noqshì we, taqkèní noqshì ráì bì. Wedø íshà, shà. Wekvt rá kv́m vsvng gø krvk mø̀í. Rvwàng taq, Rvwàng kà taq gø rá, wekà noqshìe wa kà, wekà. Wekà í gø tiqkvn cè màlv́m vdø. Noqshìe, noqshìe wa kà, noqshì nø Gvray svng svng nø noqshìe, ínìgø noqshìe wa kà í gønshaq nø mvlúnshì. Kàbà lòng í lúnshì. Kristu, ngà yà tvpvt wa yà ngà lòng, dvlvng í chø̀n bíshà. Dvbùshv̀ngkà lòng svng, èkv́m kvt wa, gønshaq lúnshì we rvt. Kv́m vsvng lè nalshì rvt. Noqshì svng í ma. Kv́m vsvng í ma. Ni nø dèní kí nø, kv́m vsvng wa kà tété shø̀n lv́m rvt nø dvdaqshì. Dèní kí. Kv́m svng í ma, wa lòng ó. Kristu svng kv́m svng í ma. Wedí kèní nø angí gønshaq lún lòng svng. Tvnù í we íe. Noqshìe wa lòng nø, Yesu svng màkv́mshaq, Kristu í wa yà ngà lòng svng màkv́mshaq, noqshì dv̀ng wáshì we nø kadø gø taq mvlúnshì wa kà ó. Èdí nø kadø nvbvt tiq kv́m ràì. Lò, tvlvng í ngàí shø̀n bvngà dì shø̀n íe. Yesu nø, ngà mvrà rvt nø, wurgang taq, shì yà. Shø̀m ni wa ni, zun yà. Welòng svng, ngà kv́me. Vnø kv́m. Wedø, wekv́m dè wa íe, welòng nø dvbùshv̀ngkà lòng íe. Dvbùshv̀ngkà lòng. Adø tiq mvzuqcè wa kv́m ba shø̀n. Dv́n dvbùshv̀ngkà, Yesu svng kv́m ma, wa. Kv́me. Kadø kv́me. Adø, kadø gø shø̀n mvsháì. Nøngmaq tvlv́ng gø wedø màrvchaq yà. Wedø kadø gø shø̀n mvsháì, welòng, kvt tvlv́ng í shø̀n bvngà lòng kv́me. Kvt rá a lòng, a ciq taq, shø̀n ò dø nìnø lòng. Yesu nø ngà mvrà rvt nø ni ngà nvng tiqdø shì yv̀ngshà dá ngì vshø̀m ni wa ni taq ang zun ke ngà gø kadø íe. Zun yv̀ngà wa nø rá wedø kv́m rà lòng welòng tiqdvtv̀ng rá yá mì wedø tiqdvtv̀ng wedø tv̀ng. Inìnø wekvt nø wervt nø nøngmaqí nø a lòng taq dvkìní nøngmaqí shálv́m nø dvbùshv̀ngkà lòng svng chvk wa shá ràe. Shá bǿshà íe kvt. Wervt nø kv́m ràìe, wedø kv́m rà dø kv́m bǿshà. Wekvt wa, wekvt wedø shǿn gø shǿn ràe. Welòng, ngà nø Yesu svng wedø kv́me, wa lòng. Shǿn ràe. Welòng shø̀n bø kèní nø cáng íe vngvt màshvla, kadí íe. Vcáng vngvt màshvla we nø kadí íe ma, Yesu svng vcáng íe svre ò rvt nø. Vcáng íe vngvt màshvla. Yesu ngàmaq dòng vl daq we íe, wa gàó. Lónì nø zv̀ng kaq zv̀n dvtut rá kadø shø̀n dóe wa lòng rá yà ngí. 6 tut nvng 7, 6 ciq nvng 7 ciq, we ciq ní rø̀ íe. Pàwálv́m wa nìnø mvràí øpmò we góng svng shvmv́ng lúnlv́m dvpvt nvng vkvt kèní kukaq mvrà vshuq nøngmaq wáshì mvmvnshìlv́m rvt nøngmaq svngli gǿ nø Ang nvng tiqdø wurgang taq nà taq yv̀ngshà we yalòng svng nøngmaq sháshà íe. Kadø íe wani vshíshaq vsvng nø mvrà kèní røt wa shvlv́ngshaq íá we íe. Nøngmaq mvrà rìí øpmò we góng svng nøngmaq nø mvràí èøpmì we góng íshàe wa nø wedø shǿnshìlá. We tokaq, toleu tokaq. Akvt nø mø̀í yv̀ngshà. Tokaq nø mvràí èøp yv̀ngshà. Yesu svng mvká mì ke mvràí èøp yv̀ngshà. Yesu svng màtoì ke mvràí èøp yv̀ngshà. Dèní tolv́ng íshø̀n bíshà dø dvbù shv̀ngkà svng kv́m bì kèní nø íá mì. Yesu svng kv́m bì kèní nø nøngmaq nø shvlv́ngshaq íá mì ayv̀ng. Aw íwe wurgang taq Yesu svng vtaqò ke nøngmaq svngli góng. Svngli gø í. Nøngmaq svngli gø nø ang nvng tiqdø wurgang taq vtaqshaq íe. Welòng nø mvrà vshuq mvwáshìlv́m dvpvt íe. Mvrà vshuq mvwáshìlv́m. Èdvkvt nø mvrà vlòng svngli gø vtaq bó kèní nø, vtaq bó kèní wegø nø vngvtshì màshvlam. Vngvtshì màshvlam kvt nø, wekvt nø mvrà vshuq mvyá mì. Wekvt nø shvngøt shì taq shì nø mvrà kèní shvlv́ngshaq yv̀ngshà. Shvlv́ngshaq yv̀ngshà. Agø nøngmaq dòng we svngli gø vtaq rà. Welòng vtaq we nø kadø íe wani nø. Svngli gø wa lòng svng nø bvdì shø̀n. Svngli gø nø kàgà lòng í má wani nø. Adam kèní mvrà wàò we svngli gø íe. Mvrà vbáshaq gø. Wegø svng, svngli gø. Ngà mani íshà ngà ní ngà. Svngli gø, wegø svng we. Wegø nø kadø í má wani nø, ang taq nø mvrà dvyø̀ vbáì. Mvrà dvyø̀ bá rvt nø mvrà wá dvdvr mì ò lòng íe. English kà taq nø tiqhvnzè gvzà shvla dø, adø, dønkaq nø rø yàngà, rø yàngà nø. Welòng svngli gø. O, taq yv́ng kèní Yesu, Adam Ewa yv́ng kèní adø bá daq í lòng mvrà lòng svng nø. Sin, wa nø, adø singular form í rvgø yà. Wekvt nø, vdè yv́ng kèní adø wà we mvrà, màshvla we mvrà, shèbroq lúng we mvrà lòng svng nø. Sins, wa nø rá plural form í rvgø yà, wedø gønkaq lúnshì. Wekvt mìn kà taq gø wedø rvgø yà. Taq yv́ng kèní vbá daq lòng mvrà svng nø, vbyit dìá. Mø̀í nìnø sadiq vbyit. Wa nø wedø rvgø, wedø a dvdvng í rá. Ukaq svng vdè yv́ng kèní rá, welòng taq kèní rá, tiqkvt wà lúngò we mvrà svng nø rá. Duziyat vbyit. Wa nø wedø rvgø. Duziyat vbyit wa nø wàò we màshvla we mvrà. Èní gvnø nøngmaq rvwàng gø daq kèní shø̀n nì nø. Dvyø̀ taq kèní bá daq we mvrà nø. Ègvt nø wàò we mvrà. Wa nø í, wedø gønkaq lúnshì. Íwe, alòng svngli gø wa gø nø dvyø̀ taq kèní bá daq yv̀ng mvrà svng í. Welòng dvyø̀ taq kèní bá daq yv̀ng mvrà rvt nø nøngmaq nø svmi tìdøm svng dí dø we. Wegø mvshì dvngte. Wervt nø mvrà vní pv̀n nø wegø mvshì kèní nø, welòng nø mvtiq nø, welòng mvrà angké dvbvng íe. Tiqdvng Yesu nø rì nø mvrà wàò we, japrong. Vl íe. Mvrà shvbroq we japrong. Inì nø, nøngmaq í nø kadø kùsún chàì má nì nø, nøngmaq nø, ngà nø alòng màshvla, adø wàlv́m mø̀í we, alòng mvwàlv́m dvpvt nø, júrøt dashàe, alòng mvwàlv́m rvt nø, leng bǿngàe wa nø, roq gø roqshàe, alòng mvwàlv́m rvt nø, ulòng mvwàlv́m rvt nø, wedø, júrøt chàì we we. Bøyv́ng, welòng shvbroq we svngli gø. Wegø mvshì. Wegø mvshì kvt nø kadø íe. Welòng í nø rá tø̄n rá wedø ni shvbroq lúngò we lè. Wedø. Tiqdvng kèní nø nø màshvla ó. Wervt nø, vmíng zí nø zúyà rì ló. Dèní kèní nø nøngmaq mungdv̀n taq mø̀ nø shvngbe nvm mvlúnshì. Taq mìe, wa nø la taq. Ní gø tiqshvlá lé rà kèrá wedø ní nø soq lòng he. Kapà walv́m. Uyv́ng nø tuq mò we japrong lòng we ong. Welòng màgé yà kè í we nø. Èlé wedø ní tuq rà kà. Wedø nøngmaq nø wedø íshà, wedø cúnshà. Nøngmaq lvpat taq. Welòng nø nøngmaq svng ni gǿ shìá ma. Welòng kadø shí ràe. Alv́ng shø̀n we nø svng ni gǿ wurgang taq Yesu nvng tiqdø vtaq vnshà. Ekvt nø welòng vtaqò lòng gø mvsháì gvp gø shø̀n íshà kaq. Ekvt nø vtaqò lòng wegǿ ngvt mòà kvt wa. Iwe welòng gø svng ni gǿ gø gvzá nònggùn vl we tiq gǿ íe. Wedø í kvt nø wegǿ nø wedøni adø ang angvtshì màshvla dø mèwàò kèní nø wedøni rá kungshì nø rá wedøni dèyv́ng nø màshvla lòng shì problem. Wedø í we tiq gǿ íe. Wervtnø ayv́ng vchuq tut nvng shvngøt ciq nvng taq shø̀n we nø nøngmaqò svng ni gǿ nø Kristu nvng wurgang taq tiqdø vtaq bǿà. Wedø vtaq bǿà lòng svng sháì nø wedø vtaq nø vtaq bǿà kèní nø mvrà taq kèní shvlv́ngshaq yv́ngshaq. Shvlv́ngshaq yv́ngshaq. Wedø kvt nø nà taq bǿà kèní nø weyòng nø vra nø shvlv̀ng kèbà. Wedø kvt tiq kaq kvt nàlí daq lòng nø wukaq svng nàlí daq lòng nø shvlv̀ng kèbà rvt nø weyòng nø mvrà ang shv́r íe. Welòng rvt nø nø wekvt nà roq yìnì rá vroq àe. Tiqtut, Yohan ngàrù tiqtut dvgø̀ cì taq wae. Vroq a lún jèò. Nà roq jì nònggø. Shvngbe roq a. We a gǿ svng li gǿ shìlv́m lòng mvdø̀ng í kàí. Wegǿ mvshì dv́ngte nø wedøni pà mvrà gø vsoq lòng kà. Wervtnø wegǿ shìlv́m nø. Wegǿ shìlv́m. Iwe wegǿ vtaqlv́m. Shìlv́m nø we. Mìnkà taq nø shìe a nø. Iwe vtaq ayv́ng í nø. Vtaq lòng dé jòe. Nà taq. Wedø nà taq wayv́ng kí lutshì lòng kèní rà wedøni mvrà wa dvgvr lòng kà. Dè yv́ng. Eni wegǿ ngvt mvwa dø kadø waì. Alv̀ng o. Wedø, wegǿ nø, wedø vtaqshaq, wedø ngvt mvwa kèní nø, nøngmaq yv́ng nø, mvrà taq kèní nø, vlutshaq íshaq. Ni wegǿ ngvt mvwa nø, vtaqshaq í dø kadø waì. Wa lòng rá, pàkaq yv̀ng ni. Shvt ciq kèní 11 ciq, tø rvngvt nvng í. Wervt nøngmaq nø Kristu nvng tiqdø shìv́mshà kvt kèní nø, ang nvng tiqdø cúnshì lún lú ngì. Wa nø nøngmaq ká mìe. Ke nøngmaq ká mì lòng weyv́ng shø̀n lole. Kristu nvng tiqdø shø̀ng yv̀ngà wa lòng tolv́ng íshì. Ká mì wa bǿshà. Wedø shì yv̀ngshà kèní nø. Wedøni cúnshì lún lú ngì. Kvt rá nø. Wedø kv́m gø ká mì. Kv́mrà le kv́mrà weyv́ng. Nøngmaq nø Kristu nvng tiqdø ngà nø wurgang taq tiqdø. Ngà pvlacè nø to kèní vl shà í nø. Zvngzá ngò nø shì yà. Ekvt nø shì yà. Shì yà rvt nø. Wedø rá zun yà ngà kvt nø. Kristu nvng tiqdø nì rá. Kristu zun dø zun nòke. Ngà gø dø zun yà ngà. Welòng svng ngà kv́m rvt nø. Ang nvng tiqdø cún shø̀ng. Wa lòng. Nøngmaq dø wedø kv́m rvt. Eni dvgø̀ ciq daq. Vrá shì yv́ng kèní dvzun yà ngà pè Kristu ang nø kadvgvp gø tv́n tiqkvt shì we bvtchut màvl lòng. Akvt kèní kukaq shì lù ngí ang kaq øp mvlún bǿà wa nø nøngmaqí shàìe. Welòng nø íe, Yesu nø shì yv́ng kèní zun nø wekvt kèní mvshì yv́ng dvciq nø bvtchut yà mì wa lòng. Tv́n tiqkvt ang shìlv́m lòng ma. Welòng shàìe wa. Akvt 10 ciq. Kadø yv́ng wani nø ang shì yv́ng, shì yà ngì lòng nø mvrà dang taq tiqkvt wa shì yà ngì we íe. Wedø ínìgø ang nø cúnshì lòng, ang cúnshì lòng mv̀ng nø gvray mv́rdv̀ng dvciq lvpat cúnshì we íe. Ya lòng nø ang gvlvng í lòng dv̀ng we tiqkvt wa shì yà ngì. Dvciq lvpat ang nø cúnshì yà mì. Ekvt 11 taq rø̀ íe. Welòng dø tiqdvchá namaq nø vdè mvrà dang taq jø̀ngjǿng ni vshíshaq èínøng dá ngí. Yesu, Kristu Yesu vdòngø gvray dang taq vcúnshìshaq èínøng we mv̀ng dèdutshìnøng. Nøngmaq nø Yesu nvng tiqdø mvrà dang taq jø̀ngjǿng mvrà vdèò svngli gong mvrà wò gong shìá mì. Wervtnø ngà nø Yesu Kristu dòng taq gvray dang taq cúnshø̀nge wa nø wedø dvdutshì nø wedø kv́m ràe wa nø ayv́ng nø wedø shø̀n. Welòng svng í we, nvmvt tiq nø dvbùshv̀ngkà kv́m ràe, dvbùshv̀ngkà dá ngí rá ngà gø welòng í wedø Yesu shì ke shø̀ng yv̀ngà, Yesu zun ke ngà gø wedø ni gvray dø zun yv̀ngà. Welòng svng ngà kv́me. Wervtnø Yesu nvng tiqdø cúnshø̀nge wa nø nøngmaq nø kv́m ràe. Welòng, wedø í we, Epesu shvngø̀mré rì gø wedø mvkv́m yv̀ng pà íe. Kvt nø wedø cúnshì svng tiqmaq nø màlv̀m íe. Èní kvt nø Epesu 3 tut 17 ciq svng nø kadø Poloí vrū, angmaq dvpvt vjú røt na yà ngà kà, kadø vrū ma wa nì, 3 tut 17 ciq í. Kv́mnøt èv̀lnøng yv́ng kèní Kristu nø nøngmaq nøt vdòng taq nønnøn vl lúnlv́m dvpvt gø røtnòe. Kv́mnøt èv̀lnøng nø welòng svng kv́m ràe. Kristu Yesu nø ngà vdòng taq nønnøn v̄le, ngà vdòng taq nønnøn cúnshìe wa nø wedø kv́m ràe. Kv́mlv́m dvpvt nø namaq tiqmaq mèkv́mnøng pà íe wa. Wervt nø wedø kv́mlv́m rvt nø ngàí røtnòe wa. Wekà Wervt nø nøngmaq nø, akvt nøngmaq tvlvng íshì nø, adø màshvla we nø shai nìgø rá, vlé mvnshai, vlé mvnshai wedø íshà ma. Wedø ngà we tiq gǿ ngà kèní nø, ngà taq gø kadí íe. Ngà svng li gǿ, màtaq taq íe. Wegǿ ngvt mvwa dø. Ngàí màwáshaq íe, wa lòng welòng sháshì rvt, welòng svng ngà kv́mnøt nvng rà. Inìnø Yesu nvng ngà nvng tiqdø shø̀ng yà, ngà nvng tiqdø cúnshì yà. Wervt nø ngà vdòng taq Yesu cúnshì. Wekvt rá ngà gø ang svng tvleng yìnge. Wekvt rá Yesu gø ngà rvt nø cúnshì wa nø ngàí nønnøn røtshì rà. Wedø røtshì rà we nø pàwá lv́m màdì nø Yesu nøngmaq cv́ngzà wàngcè wa we nø vsvng nø kadí íe. Yesu nv̀mlat nv̀mpv́ng yv́ng vsvng má nò yv́ng gø kadí shø̀n we. Rvgaq alòng svng shvngbe èøpnøng wa nø cúnshì rì shvngbe svng gø øp dvdv́r yà. Wedø kvt nø rvgaq chv̀ng taq nø vsvng nø koqkv́ng vmíng v̄le. Wervt nìnà gø svre vsvng svng. Wervt nø koqkv́ng vmíng v̄le kvt nø vsvng pè gø vdèí vkv́ng mègíò kí nø tvrà mèwáò kí nø mvgòng rà. Iwe, wekvt rá Gvray pèí nø welòng vkv́ng svng zí yà ngì kvt nø nøngmaq svng nø kadø uye. Gvray adè wv́ngà ngàí wa nø dèí vkv́ng mègíò dv́ngte nø angí nø kadø angí mò wàlv́m lòng kødvng màíò ang dvbvn. Wekvt nø kàzín nø ayv́ng nø shvngø̀mré nø svra Yosep í shø̀ lø. Shø̀ lø ke dèní nø nàí shø̀ lø a nø nø vshaq pvng svng adø dvzv́r bok kèní nø. Wekvt angí shø̀ lø ke, angí shø̀ lø ke. Gvzá ní mvrà dv́ngte nø angí wa wa dø. Welòng nø wedø bò, wedø wa wa, wedø hø̀ nø mv íshø̀ nø. Awa la, angí vkv́ng zí bà, a rø tø̀ svng. Wedø íe. Wekvt nø angí, Gvray gø nøngmaq svng vkv́ng zíshà lòng kvt nø, nøngmaq gø Gvray svng rá kv́m bǿshà nìgø vkv́ng lòng zí rà. Kadø, ngà dòng taq ècúnshì. Ngà svng nà shòng dø èshvlá. Nà èshvlá lòng nø kadø gø màléshì. Nàí wv́ngv́ng dá ngà lòng nø shvlá tvng lòng íe. Alvng í nø màshvlá dø lv́n lòng nø gvtǿn nø shvlá dvr we í dvre. Vrá nø nàí shvlá tvng dø èshvlae wa nø vdè gø dè tvleshì. Vrá ngà dòng taq èzúnshì. Ngà dòng taq èzúnshì kvt nø ngàí nø nàí tv́ng daq wa nø gø nàí ètó dø laq tv́ngò. Tiq lòng lòng svng yv̀ng daq wa nø gø nàí dèjaq dø nà nìí nà dèjaq laq lú lòng. Tiq lòng lòng svng dvdvmlv́m vrv̀lv́m í daq nìgø nàí ècí ngò dø ngà svng cíng dø dv́rà. Ewe lòng nø nøngmaq dòng taq Yesu svng cúnshì dvdá rì íe. Yesu. Angí yà ngò dø, angí shø̀ nò dø, angí dvdá ngò dø nø màléshì. We nøngmaqí dvdá mì dø shø̀ nì kèní nø welòng íe. Shagóng laq yà íe lé yà lø. We ang cúnshì lòng kèní nø nøngmaqí wàì lòng shvngbe nø ang ngò, angí dvdá ngò dø wàí lòng. Pvlàcè dø cúnshì wa we nø welòng íe. Ang dòng taq. Galati kàru bok daq nø pvlàcè dø cúnshì, pvlàcè daq yàí wàì wa we nø Yesu svng cúnshì dvdá rì lòng íe. Kristu svng cúnshì dø dòng cúnshì taq. Wekvt nø Kristu bv̀nlì wa lòng e. Bv̀nlì wa lòng lòng nø màléshì. Iwe Kristu nø kàtòng vl má mvshá jú gø mvrøtshì. Kristu svng gø màdvdvm mèí. Ngàí nøt nò dø wa wa ngò lòng nø we òng shagóng bv̀nlì rá yv̀ng. Welòng nø Gvray ètò màshvla lòng yv̀ng. Wervt nø wa ò nø nø bóng nìgø Kristu svng nø shø̀nshaq íe ma. Welòng. Èdí kvt nø akvt rá tiq kvt rá tiq lòng rá pv́n mvyǿng we nø. Yesu Kristu nøngmaq dòng taq cúnshì yv̀ng kvt nø mvrà wa lòng nvng Kristu nø tashò svng. Tashò svng. Màbóng. Angní nø vtùke. Wedø gø nø Yesu Kristu nøngmaq vdòng cúnshì we ó nø mvrà jvp róng íe wa bǿshà we svng lì gø. Wegǿ nø a dø Yesu cúnshì we ó nø wegǿ nø shvnip shaq í yv̀me. Wegǿ taq gø nògø nø lele. We Yesu mvcúnshì kèní nø wegǿ nø bv̀ngwa a dø svring í dvzvng jò dvzvng kì, dvzvng jì nvrá, zvngwari nvrá bv̀nlì wa la. We Yesu nøngmaq dòng svng taq cúnshì kí nø wegǿ nø shvnip pyó rvt nø Yesu ò nògø nø shvnip pyó rvt nø welòng mvngvtshì wedø vl lòng. Wedø svng lì gǿ wedø. Wedø taq kèní nø mvrà wa lòng. Vdè yv́ng nø mvwashà. Wekvt rá nø wedø nønnøn cúnshì tvlvng í shvnì dø. Kristu ngà dòng taq cúnshì ngà nà nø í dø laq íe wa nø. Wedø jú lúngò, wedø tèleshì lòng kèní nø. Tokaq tvlvng í shvnì dø tiq ni tiq hvnse yàng má í rì. Mvkvm màshvla we laq yà ó. A nø tiq lòng tiq lòng a dø màshvla we nø shvngshø̀ng nøng gø rá tó tō lé ngà ngò lòng. Welòng we kadø ngàí gø língshø̀ng we mvlv́ngshì gø ó. Ó mv̀ng dv̀n we yv́ngshì. Ó mv̀ng. Shvla ni shvla lé we nø ngà kayà nø wedø dvdvm we we laq kvt nø laq we lòng la mà la mà. Wa nø rá dv́mshì rá gø íe. Ewe dini nø nøngmaq nø deni kèní nø Kristu svng cúnshì dvdv̀rì. Erø nø nøngmaq nø deni shø̀n mì nø ngà nø Kristu nvng tiqdø shø̀n yv̀ngà. Shø̀n yv̀ngà dá Kristu íní mòngkà daq bá dø tiqdø Kristu nvng tiqdø cún yv̀ngshì. Wervt nø ngà nø tiqdø vkvt gvni Kristu nvng cúnshø̀nge. Ngà dòng taq Yesu Kristu v̄le. Wa nø wedø èkv́m kèní nø mvrà í we svng lìgóng, mvrà wa dvdv́r we svng lìgóng gø nø bv̀nlì mvwavm nø Kristu taq kèwa bv̀nlì wavm rvt nø nøngmaq nø ang nøt í dø cúnshì shìlàe. Vlv̀ng í we deni shì shø̀n nø. Wervt nø dvbù svng, dvbù shv̀ngkà svng kà mì. Wervt nø ngà dòng taq Yesu Kristu cúnshìe wa lòng svng deni kí nø vtoshàí. Wa nø wedø shvt yv́nge, vdv́ng tiq taq nà rò, shvngbe tiq taq mòngzø̀l we le.